Salam banta ganupan, Bapa Inang pakon naposo. Das do bani nasiam sorang kai. Das do tene, malas uhur. Das hita use bani panorang on i rumah ni Tuhan, mamuji pakon pasangaphon goran ni Tuhan. Hata ni Tuhan na ondos banta bani minggunta sadari on, ai ma Minggu Misericordias Domini, na artini, idop ni uhur ni Jahowa do na manggoki tanoh on. Tarsurat ma ai bani buku ni Nabi Habakuk bindu 3 ayat 10 das hubani ayat 19. Habakuk 3 ayat 10 das hubani 19. Hubasahon ma banta hata ni Tuhanta, dob salpu holi ibasahon hanami hata ni Tuhan on, alo-alo hita ma hata ai marhitei dodingta Haleluya nomor 18 ayat 1. Sonon ma tarsurat hata ni Tuhan. Ididah dolog-dolog Ham, gabe hitir-hitir ma, bah banggal pe manraja ma. Ipabogeihon luhung ni lautan ma sorani, anjaha iangkat ma tanganni hu atas. Soh do mataniari ampa bulan bani iananni, halani sondang ni lingkitmu na tolkas ai, halani mirlak ni lombingmu na marlinang-linang ai. Ilangkahi Ham do tanoh on ibagas ringismu, anjaha idogei-dogei Ham do bangsa-bangsa ibagas gilamu. Bingkat do Ham laho mangurupi bangsamu, laho mangurupi na mininakanmu. Irosangi Ham do tayub humbani rumah ni parjahat, anjaha iparseda Ham do onjolanni das bani batu onjolan pargogoh. Itolpus Ham do marhitei panamu ulu ni pambobaini, na roh songon halisungsung laho mangerap malum, na marolob-olob songon halak na laho mangankon na masombuh bani na ponop. Ibontas Ham do laut ai marhitei hudamu, margilumbang ma laut na bolak. Dob hubogei ai, gabe hitir ma angkulangku, bibirhu pe hitir do halani sora ai. Masuk do na masik hu bagas holi-holi, anjaha rebat-rebat panlangkahku. Sip ma ahu paima-imahon ari hasunsahan, na sihol roh bani bangsa na manosap bani hanami. Age pe seng marbunga ijai hayu ara, anjaha seng marbuah hayu anggur, lambang ia hayu jetun, anjaha seng mambere gogoh age juma. Rasei biri-biri humbani iananni, anjaha seng dong be lombu ibagas harang. Age sonai, marolob-olob do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas Naibata ni haluahonku. Naibata Jahowa do hagogohon bangku, ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursa. Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Amen. Ai ma dasni. Alo-alo hita hata ni Tuhanta ai marhitei doding Haleluya nomor 18 ayat Biasa, luar biasa. Nah, kabar nasiam inang? Luar biasa. Nah, kabar nasiam na maposo? Puji Tuhan, malas syukur. Anggo au manyimpulhon ai, lang adong na buritan hita hunjon. Halani anggo buritan, lang boi sonai hatanta kan. Agak songon na borat do pamangan ai, mangkatahon ai. Tapi idah ganupan songon na lang pala borat hita mangkatahon songon pasu-pasu ni Tuhan ai. Tarpuji ma Tuhan, halani ganupan pasu-pasuni ai. Janah selamat ulang tahun ma bani nasiam bapa atap inang atap na maposo. Anggo adong nasiam na marulang tahun sepanjang minggu on. Tuhan ma mambere bani nasiam hasehaton, ganjang ni umur, pakon pasu-pasu na lain. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, topikta sadari on marolop-olop ibagas Jahowa. Anggo isungkun ma hita, ise do na boi totap bani goluh on marolop-olop, aha ma kira-kira balosni? Apakah pitah halak na sungkupan bani goluhni, atau halak na lang adong persoalan bani goluhni? Na sonaha ma model ni halak ai anggo ihatahon boi ia marolop-olop totap bani goluhni? Hurasa bani pikiranta ra do adong balos. Orang yang bisa bersukaria senantiasa adalah orang yang tidak punya masalah dalam hidupnya. Kan gitu. Anggo lang adong persoalan-persoalan bani goluhta on, lang adong na borit, bujur-bujur niombah, pekerjaan pe dear-dear, pasu-pasu pe bahat, gaji pe tarlumayan, boi do. Aha do na sihol hatahonon hubanta ganupan? Memang tongon do, ketika masih ada yang kurang dalam hidup ini, ucapan syukurta, sukacita kita, olop-olopta ai, ra do songon terkendala. Anggo ibaen hita misalni olop-olop ai songon volume ni suara, ra lang das volume 10 tong olop-olopta. Kadang sibar lima atau pitu. Anggo domma sempurna ganupan idah hita goluh on, baru ma hita boi marolop-olop das hubani volume 10. Ijai hambang sura pe domma semangat tumang kan, mardalan pe mangentes-entes ma. Ai ma kehidupanta i dunia on, tapi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, mase ihatahon bani topik mingguanta sadari on, hita marolop-olop ibagas Jahowa. Tontu artini, dalam semua kondisi kehidupan kita lah, kita harus bersukaria. Patut hita marolop-olop. Olop-olopta bukan olop-olop yang setengah-setengah, tapi olop-olop yang full. Naha do carani? On ma na porlu iparlajari hita marhitei ambilan. Ambilanta on ai ma tonggo ni Nabi Habakuk. Sebenarni tonggo on intini lang pangindoan, tapi justru patugahkon emosional ni Nabi Habakuk bani sonaha habanggalon ni Naibata, sonaha hatunggungon ni Naibata, sonaha jangin ni Naibata, betapa dahsyatnya Tuhan ketika Tuhan sudah marah di dunia, ke dunia ini. Ai do isi ni tonggo ni Nabi Habakuk. Anggo ibahas hita nongkan ai, bani ayat 10 das hubani ayat 11. Anggo domma manggila Naibata nini, tidak ada di alam ini yang bisa berani menghadap Tuhan dengan tenang. Tidak ada yang bisa berani berdiri tegak. Bahkan ciptaan Tuhan kembali. Itonggohni bani ganupan peristiwa sejarah ai, ada tangan Tuhan yang luar biasa, adong kedahsyatan ni Tuhan nyata di tengah-tengah kehidupan. Ai do ase ihatahon ai, mangidah ganupan ai, tinompa on pe, semua tidak ada yang tenang-tenang saja, tapi semua dalam keadaan takut. Hitir ma haganupan ai. Bahkan Habakuk sendiri bani ayat selanjutnya, 10 ayat on, dia juga merasa takut. Halani ketika Naibata marhorja menghakimi dunia ini, tontu ra do mabiar hita. Contoh, ketika Tuhan marah ke tengah-tengah dunia ini dan mengizinkan virus COVID ada di tengah-tengah dunia ini. Mabiar do nasiam? Kita semua takut. Mabiar do ini. Padahal lape sebagian dosa ai kuasa ni Tuhan ipatalar Tuhan, lape haganupan. Dan ada rasa takut dalam diri kita. Sonai do ambilan tawon, Habakuk ibagas biar, dan semua ciptaan Allah yang lain juga dalam keadaan takut. Tapi haganupan ai nini bani ayat 12 das hubani 15 ai, Tuhan lakukan hanya untuk menyelamatkan bangsa. Ibasa hita nongkan bani 12 ayat on sonon. Pakon 13 tadi. Ilangkahi Ham do tanoh on ibagas ringismu, anjaha idogei-dogei Ham do bangsa-bangsa ibagas gilamu. Bingkat do Ham laho mangurupi bangsamu, laho mangurupi na mininakanmu. Rupanya Allah datang dengan kedahsyatannya. Ai ma laho paluahkon halak parpintor. Orang yang hidup tetap seturut dengan kehendak Tuhan, yang hidup mengandalkan iman percaya. Ada sebenarnya tujuan Tuhan. Tapi tetap ada ketakutan. Halani luar biasa ni Tuhan pataridahkon kuasani. Contoh misalnya manggila Tuhan age pe lang hubanta, anggo manggila ma Tuhan ibahen ma lalou gempa bumi sekarang misalnya, tontu hita pe mabiar do. Age pe lang hubanta sasintongni gila ni Naibata ai. Tapi guncangan gempa itu membuat kita takut. Sonai do nini nongkan ai. Tapi nini Habakuk, porini pe terjadi malapetaka na sonai ngerini. Ia mangkatahon bani ayat 18 ni. Anggo ahu nini nongkan ijon, anggo sonai, marolob-olob do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas Naibata ni haluahonku. Age pe sonai nini, marolob-olob do ia. Anggo menurut hita kan agak aneh do, kan? Santabi hata ra do ninta, bilang si ho, biar lang ho, kan ai do. Mintor aha ma gak ni ho, boi sonai marolob-olob ho age domma lang adong be sipanganon. Ra do kaluar ai humbani pamanganta. Anggo pori adong songon Habakuk on jolma i dunia on. Tapi itulah dia. Itulah Habakuk. Mase boi ia marolob-olob, on do na porlu tulimat itogor hita bani ambilanta on. Mengapa Nabi Habakuk berani mengatakan itu? Dia mau bersukaria walaupun tidak ada lagi kambing domba, tidak ada lagi buah ara, tidak ada lagi buah anggur, lang adong be pinahan untuk isayat untuk jadi makanan. Karena dia tahu dalam kesulitan yang paling sulit sekalipun dalam kehidupan ini, Tuhan sanggup memelihara. Ai do haporsayaon. Idingat hita do Nabi Elia, sanggah roh lohei maningting. Ketika di tengah-tengah Israel dan sekitarnya terjadi bala kelaparan. Boi do ia mangan rap pakon inang na mabalu yang hanya memiliki segenggam tepung dan sedikit minyak untuk memasak tepung itu menjadi roti. Boi do sidea manggoluh. Ternyata ini yang dipercayai Habakuk. Dalam kondisi yang paling berat sekalipun, dalam kondisi yang paling buruk dan terpuruk sekalipun, dia tidak takut karena dia percaya ada Allahnya yang memelihara. Adong do Naibata na pasirsirhon aha na porlu bani. Ada Allah yang campur tangan di tengah-tengah kehidupan ini, dan dia tahu Allah yang izinkan semua peristiwa itu terjadi dalam kehidupan ini. Legan do pananggoon ni Naibata hubani halak na porsaya, na pongkut marhaporsayaon hubani, bapa inang pakon naposo. Nggak sama. Songon besi berani, magnet, na urah patumpuhon biji besi ketika kita masukkan ke pasir, dia mengenali mana logam di sana. Mintor lengket logam na legan hita na lang porsaya, Tuhan tahu. Ibotoh Tuhan do na mamelihara hita. On ma iman ni Habakuk. Sehingga dia berani mengatakan marolob-olob do tetap ia, walaupun malapetaka sedang terjadi di tengah-tengah kehidupan. Jadi jawabannya, ase boi hita tetap marolob-olob, kita percaya pemeliharaan Tuhan nyata dalam hidup kita. Age pe marporang Amerika pakon bangsa-bangsa na legan di dunia on, Iran dan juga Israel, kita percaya Tuhan sanggup melindungi kita. Pertanyaan ni Bapa Inang naposo, porsaya do nasiam na sanggup do Tuhanta manramotkon hita? Lang marhata hita misalnya songon abang ijon, kasih Tuhan tidak nyata pada kita. Kepada kita semua yang takut akan Tuhan, nyata kasih Allah. Tapi ninta, masih ma ipatuduh goluh sonon, masih ma ibere au boritan. Allah punya rencana pribadi lepas pribadi bani goluhta. Bahkan Tuhan Yesus ongga mangkatahon, sanggah susianni mangkatahon hubani Jesus marsungkun, mase ma adong halak on na boritan on, lang boi marpangidah? Tuhan Yesus mangkatahon, ase marhitei ni halak on lambin marsangap ma Naibata. Kalau karena hidup kita dan pengalaman kita, Tuhan semakin dipermuliakan, jalo kita gagal. Itu yang perlu menghibur kita, menguatkan kita. Ase mari kita syukuri keadaan kita semua. Marolob-olob tetap hita ibagas Naibata Jahowa. Ulang rayohan roh gereja, ulang rayohan manombah Naibata, ulang rayohan mangkorjahon na madear. Karena ada Allah yang memelihara kehidupan kita. Anggo Habakuk mangkatahon bani ayat 19, bani ayat, Naibata Jahowa do hagogohon bangku. Ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursa, Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Ada kepercayaan pada Tuhan tidak meninggalkan dia, Tuhan tidak membiarkan dia, tapi togu-toguhon ni Tuhan do ia, mambahen togu nahei ni songon nahei ni ursa, hinsa marlintun, itu artinya kekuatannya berlipat. Ai do berehon ni Tuhan. Ase tema ni buku Habakuk ai ma, orang percaya akan hidup oleh iman. Anggo marhaporsayaon do hita Bapa Inang pakon naposo, kita bisa menikmati hidup ini. Karena kita percaya dalam iman kita, Tuhan tidak tinggal diam dalam kehidupan ini. Tuhan berkarya di tongah-tongah ni keluarganta, bani pribadinta lepas pribadi. Dia menata dan juga sedang merenda kehidupan kita. Ase goluhta on menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Halani ai, totap ma hita marolob-olob ibagas Jahowa. Songon doding ai tene bani bagasinta, nokkan ai bani dodingta ai. Ase marolob-olob ma tongon hita, tongon ma doding ai. Dodingta ai ma hatamu ale Tuhan, ondos ma bani uhur. Ibere Ham ma hataMu hubennami, Tuhan, mangajari hanami, ase tongon bani goluhnami on, boi hanami, Tuhan, totap marolob-olob ibagas Ham. Halani ibotoh hanami, holongMu totap do hubennami, Tuhan. Isarihon Ham do pargoluhannami, iparmudu-mudu, iparorot Ham do hanami. Age pe tongon, Tuhan, ibagas segala kondisi kehidupannami, na iharosuhkon pakon na lang iharosuhkon hanami, roh do Ham, Tuhan, mangurupi hanami. Mambere gogoh bennami, Tuhan, mandompakkon haganupan pargoluhannami. Halani botoh hanami, lang adong na lingod humbani panonggorMu haganupan na masa bani goluhnami. Janah ibagas ijinMu do, Tuhan, ase boi in masa i tongah-tongah ni goluhnami. Porsaya do hanami, ale Tuhan, anggo ibere Ham hanami mangahapkon haganup peristiwa-peristiwa na ialami hanami, sura-suraMu hubennami, ai ma sura-sura na madear. Ase goluhnami lambin gabe hasangapon bani jolomMu, bani hasangapon ibagas Ham. Sonai homa, Tuhan, goluhnami lambin roh dohorni hu Bamu, mangajamkon Ham ronsi marondos pitah hu Bamu. Diatei tupa bani hataMu na dob mangajari hanami, ase tongon ma, Bapa, hanami haganupan na porsaya hu Bamu, totap ibagas haporsayaonnami hanami mandompakkon pargoluhannami, ibagas tenger ni uhur, lang lingod ibaen Ham panonggorMu hubennami, ibagas na mandompakkon haganupan goluhnami. Pasu-pasu Ham hanami, Tuhan, na domma manjalo hataMu bani panorang on. Ase manggoluh hataMu ibagas hanami, janah tongtong hanami boi marolob-olob ibagas Ham, ibagas pargoluhannami. Tarpuji ma Ham, Tuhan Naibatanami, jalo Ham ma tonggonami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin.